Lakha ingkoi rapot nilip constituency ar loke doan a polling station along nilip BJP Mandal Committee hen pen patir pi ponsi booth San Milan amai mesen pen kepat upon. Non ke bangji Karbi Anglong constituency 10 pen MAC bang phukang wai ponji aphan nang letang lo. Non malom polling center along tin along ta booth San Milan amai along a polling center along damsi polling center alo rada tumpen pen chetongsi booth San Milan dupon tanglo. Nili balong kado kabe voter polling along kapre ka polling center mate Borlangso PS Sarihuti PS Jongpha PS Chokihola Chotiona Borjan Nambor Deigrung Mirabheti Rongkimi Hirhiri Lapen Akhoi Puta polling center along tinta nilip BJP Mandal Committee hinpen patir piponsi mai mesen pen pichun pon. Aru achiklu niphai kep ar nipen pangcheng ponsi labang somai All Assam angkang pialong second terms BJP Sarkar lapen Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kacharipon ningka nisike pleng pacheton dunsi labang sobut San Milan surihini ra ingkoira hinia ningkan abaha phan peban ponlo. Laso ahut KSA amai phubarim Bijoy Be nilip BJP Mandal Committee amai phu Bapuram Teron Kongchunbang Relikson Teron pen APST na hin penta nang chitong dunsi mailong kaching thorawar sai lapen nona phong BJP pen ke haidun thuji apha mesen pen chingwai chingsai pon pamilo Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Live